Batuk itu merupakan salah satu penyakit yang wajar dan sering dijumpai pada semua orang. Tetapi, batuk juga kadang bisa menjengkelkan. Misalnya, bila saat kita sedang rapat, saat di angkutan umum, ataupun saat sedang melakukan ibadah atau pengajian. Telat. Ulangi. Ulangi. Matiin. Segeralah ambil gelas dan ambillah air hangat. Secukupnya saja. Itu air panas, Mas, bukan air hangat. Nah, tunggu sebentar hingga tenggorokan terasa agak lega.